Ja inače ne znam što vi mislite, koliko bajkera, brate, snima kvadove i vozi, ali što je ovo udobno, bajo. To mi se sviđa. Pazi, ovdje imaš držač, 2 Red Bulla, 2 Monstera, batice. Ne znam, ja nisam fan, nisam se pronašao u kvadovima, možda nisam ih vozio toliko dovoljno. Ja i kad bi išao, čini mi se negde van puta, ja bi prevozio motore. Pre bi uzeo neki DRZ recimo i otišao u brda. Pričam o tom DRZ-u, tako da snimit ćemo ga posle. Jel tako, neki manji adventure motor i tu je onaj BMW manji F450 GS, tako da snimit ćemo i njega i bit će i on ove godine registrovan kao test vozilo, pa ćemo i to da snimimo. Sad ovdje ima ponuda nekih skutera, ovo prvi put vidim, ne znam šta je ovo. Gusite Racing, zanimljivo izgleda, imaš naslov, node, lumbalnu podršku. Odakle su ovi motori? Kinezi, a? Koliko ovo kubika? 50? Izgleda zanimljivo. Je li ovo od ove godine kod nas ili? Prvi put? Ovi brend i Gusite nisu nam stigli Daewoo motori, isto to su stare fabrike, to je stara 40 godina fabrika Daewoo. Dobro. Gusite isto 10-15 godina, ali kod nas nisu bili ovdje. A odakle su oni originalno? Kineske kompanije? Gde vam je predstavništvo i prodaja? Sad otvaramo novi salon uz Kać, na izlaz iz Novog Sada prema Kaću. Aha. Kijat, tamo će nam biti salon, sad smo uzeli, sad krećemo posle sajma tamo za prodaju. Pa super. Neke sa srećom.